Staða WOW air hefur versnað til muna undanfarna tvo mánuði, segir forstjórinn í bréfi til fjárfesta. Mikil óvissa ríkir kaup Icelandair á félaginu. Sýslumaður hefur tvisvar gert árangurslaust fjárnám hjá fyrirtækinu sem rak Secret Solstice. Hátíðin er nú hjá öðru fyrirtæki en fjöldi fólks á inn í vangoldin laun vegna vinnu í sumar. Bankaráð Seðlabankans átti í dag fund með forstjóra Samherja sem segist enn vera þeirra skoðunar að Már Guðmundsson eigi að víkja sem Seðlabankastjóri. Enn eru töluverðir fordómar gagnvart konum í stjórnunarstöðum. Þetta er niðurstaða nýrra rannsókna sem kynnt var á ráðstefnu 400 kvenna í leiðtogastöðum í Hörpu í dag. Stórgrýti fellur í sjó fram með gusugangi í Njarðvíkurskriðum. Þar standa yfir langþráðar bætur á veginum til Borgarfjarðar eystra. Gott kvöld. Óvissa ríkir yfirtöku Icelandair á WOW air. Þáttakendum í skuldafjár útbáði WOW fyrir tveimur mánuðum var í dag tilkynnt að staða félagsins hefði versnað töluvert síðan þá. Skúli Mogensen, forstjóri WOW, segir í bréfi sem hann sendi fjárfestunum í dag að það hafi ekki verið léttvæg ákvörðun að skrifa þeim það. Staðan sé töluvert verri nú en hún var við útboðið sem lauk 24. september og átti að tryggja áframhaldandi rekstur WOW. Þar söfnuðust 60 milljónir evra, jafnvirði rúmlega 8 milljarða króna. Ekki kom fram hverjir hefðu tekið þátt, en í bréfinu í dag upplýst að Skúli hafi sjálfur verið einn af þeim. Hann hafi lánað félaginu jafnvirði 770 milljóna króna. Hann segist þá ekki hafa séð versnandi stöðu félagsins fyrir. Hann segir hann að skýrast af neikvæðri umfjöllunum félagið sem hafi bitnað á flugmiðasölu og lánastöðu og þá hafi gjaldþrot Primera aukið á tortryggni í garð WOW. Auk þess hafi olíuverð hækkað enn frekar. Nú sé unnið að því að kappi að tryggja áframhaldandi starfsemi WOW í viðræðum við fjárfesta, meðal annarra Icelandair. En eins og kunnugt hefur stjórn Icelandair samið kaup á WOW. Nú síðdegis var svo tilkynnt að WOW hefði ákveðið að minnka vélaflóta sinn fjórar Airbus-vélar í hagræðingarskyni. Stígur Skúli í er að því að hann hafi verið viðræðum við aðra fjárfesta en Icelandair. Hver eru það? Það hefur ekkert verið upplýst það og við höfum í sjálfu sér ekkert annað en orð hans fyrir því að þær viðræður hafi verið í gangi. Hann hélt í fram fullum fetum í tölvupósti til starfsfólks í gær að það væru aðrir mögulegir kaupendur að félaginu og samkvæmt mínum upplýsingum eftir að það bréfrataði í fjölmiðla, það gerði fólk hjá Icelandair svona frekar hissa, við getum orðað að þannig. Hvaða áhrif hafa svona yfirlýsingar? Það er alls ekki auðvelt að svara því og ekki heldur því sko hvort að það, þeim er ætlað að hafa einhver tiltekin áhrif. En það var reyndar í gær önnur yfirlýsing eða tilkynning sem að hafði meiri áhrif. Hún var frá Icelandair að líklega næðist ekki að uppfylla þessa fyrirvara fyrir kaupunum á og fyrir hluthafafund Icelandair á föstudaginn. Og þetta leiddi til þess að viðskipti með bréf Icelandair voru stöðvuð í kauphöllinni að beiðni fjármálaeftirlitsins. Svo þegar það var opnað fyrir þau aftur, þá féllu bréfin 6% tæp í gær. Þau héldu áfram að falla aðeins í dag en reyndar rétt að taka fram að dagurinn í kauphöllinni í dag hefur verið alveg rauður nánast á línuna. En ef við þetta hvað gerist næst í málunum? Nei, það í rauninni alveg óljóst. Ég talaði við nokkra greinendur á markaði í dag og heyrði sömu söguna allstaðar. Og hún var svo að fólk veit mjög lítið og óvissan mjög mikil. Það bíða allir eftir því fyrst og næst núna hvað gerist mánaðamótin, hvernig WOW kemur undan þeim og eins náttúrulega hluthafafundunum á föstudaginn. Þar standa hluthafa frammi fyrir mjög erfiðri spurningu. Hvað vilja þeir gera? Vilja þeir samþykkja þessi kaup? Þrátt fyrir að vita að þessir fyrirvarar það verði ekki búið uppfylla þá eða finnst þeim þurfa meiri upplýsingar. Og svo er enn eitt óvissu þátturinn samkeppniseftirlitið. Þar er þetta mál til skoðunar og það veit enginn hvenær þeirri skoðun lýkur. Mikil óvissu þessum málum. Takk fyrir komuna, Stígur. Fjöldi fólks á inn í laun eftir vinnu við Secret Solstice hátíðina og tónleika Guns N' Roses. Sýslumaður hefur tvisvar gert árangurslaust fjárnám hjá fyrirtækinu Solstice Productions en hátíðin er nú rekin á annari kennitölu. Secret Solstice sem er samning við Reykjavíkurborg til 2020. Hátíðin var fyrst haldin 2014 og hefur verið umdeild ekki síst vegna þess að hún hefur verið í miðju íbúðakverfi í Laugadalnum og töluvert hefur verið fíkniefnaneyslu. Sýslumaðurinn á höfuðborgarsvæðinu hefur tvisvar gert árangurslaust fjárnám hjá Solstice Productions.
Fyrst í janúar að beiðinni tollstjóra upp á 4 milljónir og síðan í október að beiðinni prólóg og skilta gerðar upp á tæpa 0,5 milljón. Í nýjum samningsdrögum Reykjavíkur borgar vegna Secret Solstice kemur fram að hátíðin á næsta ári eigi að vera smærri í sniðum og haldin hér á Þróttaravellinum með aukinni gæslu. Og þá fer borgin fram á að fá 30 ókeypis miða inn á hátíðina. Nýtt fyrirtæki, Live Events, í eigu Guðmundar Viborg hefur tekið við rekstri hátíðarinnar af Solstice Productions. Fréttastofa hefur rætt við fjölda fólk sem á inni laun margar milljónir í einhverjum tilvikum hjá Solstice Productions vegna vinnu við hátíðina og tónleika Guns N' Roses í sumar. Jón Heiðar Leifsson einn þeirra. Hann vann í 9 manna teimi að undirbúningi tónleikana í sumar í marga daga. Þannig að eftir að það spurðist út að þeir ætla að halda hátíðin aftur 2019, þannig að var mikið reiði í fólki sem hann hefur ekki ennþá fengið borgað fyrir síðustu hátíð og jafnvel lengra aftur í tímann. Samanlögð skuld er yfir 5 milljónir króna, en enginn þeirra hefur fengið greitt. Málin eru nú komin til inkassó í innheimtu. 0 krónur. Ekkert komið, að þrátt fyrir það erum búin að reyna að senda pósta og hafa samband við fólki, en það er ekkert svar sem kemur, það hefur ekki verið svar síðan einhvern tímann í ágúst. Þorsteinn Már Baldvinsson, forstjóri Samherja, sagðist í dag eftir fund með bankaráði Seðlabankans en vera þeirra skoðunar að Már Guðmundsson Seðlabankastjóri eigi að láta af embætti vegna rangra sakargifta í Samherjamálinu svokallaða. Hann ætla þó að bíða með að leggja fram kæru. Gjaldeyris eftirlit Seðlabankans taldi Samherja hafa brotið gjaldeyrislög og gerði húsleit hjá fyrirtækinu árið 2012. Seðlabankinn sendi tvívegis kæru til sérstaks saksóknara sem sendi þær til baka. Áður en bankinn ákvað að sekta Samherja. Hæstiréttur kom svo þeirri niðurstöðu fyrir þessu mánuði að Seðlabankanum hafi ekki verið heimilt að leggja stjórnvaldssekt á fyrirtækið. Þorsteinn Már Baldvinsson hefur gagnrýnt Seðlabankann harlega í þessu máli og meðal annars kallað eftir því að Má Guðmundssyni Seðlabankastjóra verði vikið úr embætti. Bankaráð Seðlabankans vinnur nú að skýrslu um málið að beiðni forsætisráðherra og var Þorsteinn Már boðaður á fund bankaráðs í dag vegna þessa. Óska eftir því mörg ára fá fund hér, þannig að 6,5 ár sinni kom hérna síðast inn. Þannig að á svona notaði tækifæri til að koma okkar sjónum með hann framfæri í þessu máli. Varstu sáttur við þau svör sem þú fekst frá bankaráði? Já, þetta var ekki þannig fundur. Ég var ekki, fyrsta lagi voru þeir bara að spyrja okkur. Þetta var ekki þannig að við varum að spyrja þau. Þannig að þetta er eitthvað sem að þau sem sagt vinna sjálfsögur varðandi skýrslu til forsætisráðherra. Þorsteinn segist enn vera þeirra skoðunar að Seðlabankastjóri eigi að láta af embætti. Ég stendu fyrir ormi hvað það var þar, já. Því að veitni verið að íhuga kæru í þessu máli, stendu það ennþá til? Ég ætla bara að sjá núna hvernig í raun þessi skýrsla verður og allan svo sem geta tjá mig þá meira um þessi mál fyrir en að ég sé í raun hvað bankaráði leggur til og hvernig þessi skýrsla til forsætisráðherra er. Þannig ég held ég reyni svona að láta vera að tjá mig mikið hérna þessi skýrsla líki fyrir. Ég ætla að sjálfsög ekki bankaráði frið til að vinna hana. Yfir 400 konur sem eru leiðtogar og stjórnendur frá yfir 100 löndum eru samankomnar í Reykjavík á ráðstefnum. Þær eru nú í Hafnarhúsinu og þar eru einnig Ólöf Ragnarsdóttir, fréttamaður. Ólöf. Já, fyrir í dag á ráðstefninni meðal annars kynnt niðurstaða könnunar eða rannsóknar sem að ber heitið Reykjavík Index for Leadership. Hún er svo fyrsta sinna tegundar. Og þar er verið að rannsaka hvort almenningi finnst kyn stjórnenda skipta máli. Það er ekki verið að skoða stöðuna hér á landi þó hún beri heitið Reykjavík, en það var valið vegna þess að Ísland þykir standa framarlega þegar kemur jafnréttismálum. Það sá mér fyrir í dag, Michelle Harrison, sem er forstjóri Kantar Public, sem að sá rannsóknina og við svona heyra hvað hún hafði að segja niðurstöðu. We ask people, do you think that who is most suitable for leadership of this sector? Is it a man? Is it a woman? Or is it either? Is gender not an issue? And we find across the G7 very considerable levels of prejudice still towards women in leadership. Það sem kom Michelle mest á óvart var hvernig G7-ríkin röðuðu sér í sæti.
Því ofar sem þau voru, því minna máli skipti það svarendur af hvaða kyni leiðtogar og stjórnendur eru. We've got a cluster who are more progressive in terms of accepting the opportunities for women to lead as well as men. It's Britain at the top, then it's France and Canada scoring the same and the US underneath. And all of those are above the average for the G7, the average is 66. Then we have another group of three, and that's Japan, Germany and Italy, who have got much lower levels of acceptance in terms of women as leaders, in terms of suitability across multiple different professions. Samkvæmt niðurstöðunum eru konur í öllum ríkjum líklegri til þess að treysta öðrum konum í stjórnunarstöðum. En niðurstöðunar sýna einnig fordóma gagnvart karlmönnum. Right at the bottom of the index is childcare with a very low score. And that's not actually about prejudice against women in leadership. It's about prejudice against men in leadership. And I think that really matters because at the conference today we've already had so many conversations about childcare and access to it. And until we can sort out our prejudice against men and their role in childcare provision and the childcare sector, I think it's very difficult to sort out our prejudice against women and their role in other sectors of the economy. Þær eru hérna hjá mér Hanna Birna Kristjánsdóttir og Katrín Jakobsdóttir. Hanna Birna, niðurstöður þessarar rannsóknar, endurspegla þær það sem framfór á ráðstefnunni í dag? Já, það endurspeglar auðvitað stöðuna sem við erum að upplifa í jafnréttismálum um allan heim, að viðhorfin til kvenna og karla eru ennþá því miður gjörólík. Við erum auðvitað í ákveðinni forréttindastöðu hér á Íslandi og eins og Katrín forsætisráðherra nefndi í ræðunni í dag, þó að við verðum að gera ákveðna hluti hér sem er ekkit endilega algengir annars þar, já þá er því miður þá endurspeglar það stöðuna en sem betur fer ekki alveg stöðuna hér. Katrín, þú sækir ráðstefnuna sem forsætisráðherra. Hver er svona raunverulegur árangur af svona fundum og þegar fólk kemur svona saman? Hvað tekurðu með þér út úr þessu? Ég held að skipti náttúrulega mjög miklu máli fyrir konur úr mjög ólíkum samfélögum og ólíkum heimshlutum að hittast og bera saman sína reynslu. Það er ómetanlegt fyrir okkur, íslenskar stjórnmálakonur, að fá tækifæri til að hitta konur sem hafa verið í baráttu fyrir því að stúlkur og konur njóti menntunar, að berjast gegn kynbundnu ofbeldi um heim allan en um leið. Skiptir það okkur máli að geta greint frá því sem við erum að eiga við hér á Íslandi því þó að vandamálin séu kannski ólík, þá er það samstaða kvenna þvert á stétt og þvert á þjóðerni sem hefur skila mestum árangri í baráttunni fyrir jafnari heimi, milli karla og kvenna. Það er samstaða og samtal, en hvað kemur eftir á? Hver er svona árangurinn af þessu? Við trúum því auðvitað að samstaða og samtal skiptir mestu. Það er aðal atriði, það er að ná þessum konum saman, þessum konum sem hafa brotið glerþakið allan heim og ná samtalinu. Síðan fara þær til síns heima, læra af reynslunni hér á Íslandi, læra hvor af annari, deila með öðrum því hvað gengur vel og hvað gengur miður vel, þannig ná við fram breytingum. En þetta er auðvitað gríðarlega stórt verkefni, en það sem er svo dásamlegt við þetta er að rúmlega 400 konur frá 100 þjóðríkjum sjá ástæðu til að koma hingað og sjá hvernig við höfum gert þetta. Takk fyrir þetta, Hanna Birna og Katrín Jakobsdóttir, við skiptum aftur til Boga í Efstaleiti. Já, takk fyrir það, Ólöf. Líkur á því að Brexit-samningu Theresa May verði samþykktur virðast stöðugt minnka. Breski þingmenn greiða atkvæðum samningin eftir hálfan mánuð. May gerir nú allt sem hún getur til að fá stuðnings almennings við samningin. Theresa May biðla nú til bresks almennings að styðja Brexit-samningin sem leiðtogar Evrópusambandsins samþykktu á sunnudag. May fór í dag til Wales og Norður Írlands þar sem hún hitti kjósendur í Queen Háskólanum í Belfast. I've been through this 18-month negotiation process with people at most stages, virtually every stage, saying you won't get a deal and you won't be able to achieve this, you won't be able to achieve the final deal. Now I've got to the final deal. Everybody's saying, well, okay, what's the best? En andstaðan við samningin virðist aukast með degi hverjum. Áhrifamiklir þingmenn í flokki May hafa lýst andstöðu sinni síðast fyrrverandi varnarmálaráðherra Bretlands, Michael Fallon. Fátt virðist benda til þess að Brexit-samningurinn verði samþykktur þegar þingmenn í Westminster greiða atkvæði hann 11. desember. Trump Bandaríkjaforseti var heldur ekki að ljá May stuðning sinn þegar hann var spurður Brexit í gær. Sounds like a great deal for the EU and I think we have to do this. I think we have to take a look at seriously whether or not the UK is allowed to trade because, you know, right now, if you look at the deal, they may not be able to trade with us.
Aukinn þrýstingur er nú á May að reyna að breyta skilmálum Brexit, þótt leiðtogar ESB hafi ítrekað gefið út að þeir séu ekki til viðræðu þá. Í sama streng tekur José Manuel Barroso, fyrirverandi forseti framkvæmdastjórnar ESB, hann sækir nú alþjóðlega ráðstefnu kvenna í leiðtogastörfum sem haldin í Reykjavík. In fact, we have seen a lot of responsibility from the European Union, and they made I believe a real effort to accommodate some specific concerns of the United Kingdom. So with the red lines that were put by the government, this is the only possible deal, and I don't think there will be another one. Now, if there is a change on those red lines from the British government, but who knows, then of course will be other deals will be possible. But with this, in this context, I think in fact this is the only possible deal, and let's see if now the British Parliament is going to adopt it or not. Maður hefur verið ákærður fyrir að stuðla að vændisstarfsemi með því að hafa leigt konu þrjár íbúðir árið 2013 þar sem hún stundaði vændi. Deilt er hvort maðurinn hafi vitað að vændinu eða ekki. Þetta er fyrsta mál sinnar tegunda sem fer fyrir dóm hér á landi. Framkomi í héraðsdómi Reykjavíkur í morgun að maðurinn hefði ekki haft neinar tekjur af vændisstarfseminni aðrar en leigutekjur af íbúðunum. Árið 2014 voru 40 dæmdir fyrir að kaupa vændi af konunni á árunum 2008-13 og fleiri ákærðir. Hinn ákærði neitaði sök fyrir dómi. Ef ekki verður gengið á kröfum verkalýðshreyfingarinnar í komandi kjarasamningum telur formaður VR koma til greina að beita áhrifum félagsins innan lífeyrissjóðakerfisins til að skrúfa tímabundið fyrir fjárfestingar. Formenn tveggja stærstu stéttafélaga landsins segjast vera bjartsýnir á að fallist verði á kröfur þeirra 425.000 króna lágmarkslaun og endurskoðun á skattkerfinu. Þau séu hins vegar tilbúin í átök í komandi kjaraviðræðum. Verkalýðshreyfingin sé búin undir það. Við skulum ekki gleyma því að verkalýðshreyfingin í gegnum tíðan hefur farið frá því að vera einhvers konar grasrótarsamtök yfir því að vera fjárhagslegt stórveldi. Ef að kemur til þess og við þurfum að fara í átök að þá munum við gera það kannski í einhvers konar skærum með félögum okkar í öðrum stéttafélögum þar sem við getum farið í vinnustöðun og borga fólki full laun fyrir. Ef að niðurstaða samninga viðræðna er sú að ekki komið til móts við okkur þá er ég ekkert eitthvað að skrifa þá sögu ein, þá er auðvitað bara óumflýjanlegt að það verði átök á íslensku vinnumarkaði, það bara hljóta allir að sjá það. Við erum líka aðilar að íslenska lífeyrissjóðakerfinu. Við erum að borga hátt í 20 milljarða á ári í umsýslukostnað inn í fjármálakerfið. Og af hverju getum við ekki sett fjármálakerfið í verkfall? Af hverju getum við ekki beitt áhrifum okkar inn í lífeyrissjóðakerfinu sem að beinu þá tilmælum til okkar stjórnarmanna að skrúa fyrir alla fjárfestingar á meðan óvissa eða samningar eru lausir. Við eigum að nota öll tæki sem við mögulega getum og verkalýðshreyfingin er miklu, miklu sterkari, valdameiri og öflugri heldur en fólk almennt gerir sig grein fyrir. Ítarlegt viðtal við leiðtoga verkalýðshreyfingarinnar verður í kveik í kvöld á eftir Kastljósi og menningu. Oddviti Borgarfjarðarhrepps tók í dag fyrstu skóflustungun að nýjum vegum Njarðvíkurskriður. Miklar tafir urðu upphafi verksins en gamli vegurinn var holóttur og háskalegur utan í bröttum skriðunum. Við vorum bíða eftir þessu í áratugi, berjast fyrir þessu á þriðja áratug. Nú er þetta loksins hafið. Vegurinn til Borgarfjarðar eystra liggur Vatnsskarð sem verður klætt á næsta ári og Njarðvíkurskriður, en í skriðunum þræðir vegurinn snarbrött gil. Nú verður fyllt upp í miðgil og naddagil að hluta og rétt úr veginum. Já, samgöngubóti felst náttúrulega í því að taka svona þessar blindhæðir, minka þær, beigjurnar, vegurinn verður nánast á sama stað, þannig laga sér, ekki síðan verður alltaf klætt á hann, síðan á að koma hér vegrið með þessu öllu, það er samkvæmt stöðlum. Þannig að þetta verður mikil samgöngubót. Ekki var hægt að hefja framkvæmdir á tilsettum tíma því skipulagsstofnun ógilti framkvæmdaleyfi þar sem vantaði bæði fornleifakönnun og ákvörðunum umhverfismat. Nú liggur allt slíkt fyrir og eru framkvæmdir komnar á fullt. Naddagil heitir eftir óvættinum Nadda og viðbúið að færa þurfi Nadda krossin en á honum áletrun sem verndar vegfarendur.
þeir munu heyra í honum þá verktakarnir ef hann eitthvað lætur á sig kræla því að Natti náttúrulega dregið af því að hann nuddaði saman steinum og það sem sagt þaðan kemur nafni sko og þá heyrist nú svona væntanlega í honum þá en nei ég held að hann verði bara með okkur í þessu. Ég held að hann fari ekkert að rísa upp núna. Héraðsverk sem leggur nýja veginn um Njarðvíkurskriður gerir ráð fyrir að hann verði tilbúinn í september á næsta ári. Hús var flutt í heilu lagi frá Laugavegi og Hverfisgötu í Reykjavík í dag. Flutningurinn gekk vel og tók aðeins klukkustund eða helmingi styttir tíma en búist hafði verið við. Þetta er þó aðeins fyrir áfangi verksins því á morgun verður húsið flutt á endanlegan stað á lóðina við Hverfisgötu 86A. Til stendur að byggja á lóðinni við Laugaveg. Í samræmi við samning sem gerðu var við Reykjavíkuborg var húsinu sem stóð á lóðinni bjargað og það flutti yfir á Hverfisgötuna það sem til stendur endurbyggjaða. Húsið var byggt upphaflega 1903. Og það er einhver leiðindi í kortunum hjá þér Theodór framundan. Já, það er að hvessa bara núna nokkuð skarpt næsta sólarhringin og verður orðið seinni part þann á morgun er mjög leiðilegt veður víða um land sérstaklega þá á austanverðu landinu. En svo er að sjá að á fimmtudaginn þá verður nú sérstaklega slæmt veður um allt land bæði hvassviðri og hríðaveður um norðanvert landið. Búið að gefa út viðvaranir fyrir öll landsvæði og gula viðvaranir frá stöddu og það gæti breyst á morgun. Já, við fylgjumst vel með við fréttamanni hjá þér á eftir. Og Kastljósi, hvað segir við þér? Já, við ætlum að ræða málefni hjúkrunarheimilina en það hefur verið nokkur umræða um það núna undanfarandi hvort að hendi að ungt fólk búi þar með eldra fólki. Og menningin heimsækir ungleikarina Jöru og Hákon sem leika í Kabarett á Akureyri þessa myndir. Takk fyrir það. Og þá komið að við ætlum að kynna okkur hvað Einar Örn Jónsson þarf að bjóða upp á í íþróttafréttum kvöldsins. Karlalandsliði í körfubolta býr sig undir mikilvægan leik í forkeppni Evrópumótsins. Kvennalandsliði í handbolta býr sig undir mikilvægan leik í forkeppni heimsmeistaramótsins. Og Jóhann Berg og félagar í Burnley er að sogast niður í fallbaráttuna á Englandi. Helstu atriði fréttanna hjá okkur í kvöld. Staða WOW Air hefur versnað til muna undanfarna tvo mánuði, segir forstjórinn í bréfi til fjárfesta. Mikil óvissa ríkir kaup Icelandair á félaginu. Sýslumaður hefur tvisvar gert árangurslaust fjárnám hjá fyrirtækinu sem rak Secret Solstice. Hátíðin er nú hjá öðru fyrirtæki en fjöldi fólks á inn í vangoldin laun vegna vinnu í sumar. Bankaráð Seðlabankans átti í dag fund með forstjóra Samherja sem segist enn vera þeirra skoðunar að Már Guðmundsson eigi að víkja sem Seðlabankastjóri. En eru töluverðir fordómar gagnvart konum í stjórnunarstöðum, þetta er niðurstaða nýrrar rannsóknar sem kynnt var á ráðstefni yfir 400 kvenna í leiðtogastöðum í Hörpu í dag. Við verðum hér aftur á ferðinni með fréttir í sjónvarpinu klukkan 10 og sama tíma flyttur Höskuldur Kári Skram fréttir í útvarpinu. Þessum fréttatíma er að ljúka.